Hoffwn i bregethu heno ar adnod sydd i'w gweld yn yr ugeinfed bennod o Ioan. Yr adnod yw adnod 27. Mewn gwirionedd, dim ond rhan o'r adnod y byddwn ni'n canolbwyntio arni. Mae'r adnod yn darllen fel hyn. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i roi yn fy ystlys, a phaid a bod yn anghredadun, bydd yn gredadun. A dyna'r cymal y byddwn ni'n edrych arni, a beth wi moyn canolbwyntio gyda chi. Siars yr arglwydd Iesu Grist i Thomas, ac na fydd anghredadun, ond credadun. Dyna fel mai yn y William Morgan. Jyst rhoi rai o'r cyfieithiadau Saesneg i chi. And be not faithless, but believing. Do not disbelieve, but believe. Ac mae un fersiwn yn dweud, and do not continue in disbelief, but be a believer. Na fydd anghredadun, ond credadun. Siars yw gorchymyn, neu gyngor, neu anogaeth i chi'n rhoi i rywun. Cyfarwyddyd clir, pendant, a pherswad yn perthyn iddi. Allwn ni roi siars i chi gyd heno. Wi moyn i chi gyd i wrando arnau yn astyd. Siars i chi. Rhywbeth wi moyn i chi wneud. Wi'n gofyn am ryw ymateb arbennig oddi wrthych chi. Dyma siars yr arglwydd Iesu Grist wrth un o'i ddisgyblion Mewn gwirionedd, mae yna 4 neu 5 siars iddo fe yn yr adnod. Maen nhw'n fyr ac yn gryno yn dyn nhw. Estyn dy fus yma. Edrych ar fy nwylo. Estyn dy law a'i roi yn fy ystlys, a phaid a bod yn anghredadun, ond bydd yn gredadun. 5 siars i Thomas. Ond dyma'r prif peth. Dyma'r pennaf yn dyfe. Paid a bod yn anghredadun, bydd yn gredadun. A dyma yw siars yr arglwydd i ni gyd heno hefyd. Paid a bod yn anghredadun, bydd yn gredadun heno. Bydd y rai yn dweud wrth gwrs ein bod ni gyd yn gredinwyr. A mewn un ystyr, mae hynny'n wir. Oherwydd i ni gyd yn credu rhywbeth. Roedd Thomas yn grediniwr o ryw fath cyn hyn. Wy'n siŵr oedd Thomas yn credu rhywfaint cyn hyn. Chi'n bod oedd wedi bod gyda'r arglwydd Iesu am 2 blynedd, gyda gweddill y disgyblion. Roedd e wedi gweld pethau rhyfedd gyda gweddill y disgyblion. Mae'n siŵr bod e'n credu cyn hyn. Ni'n clywed y tipyn y dyddiau yma am bobl ffydd. Chi wedi clywed yr ymadrodd yna? Does dim cymaint o sôn y dyddiau yma am bobl capel neu pobl crefyddol. Be chi'n clywed y dyddiau yma yw bobl ffydd. Dwi ddim yn siŵr os fi'n licio'r ymadrodd yna am 2 reswm. Y reswm cyntaf yw mae'n rhoi'r argraff bod pawb sydd â ffydd yr un peth. Mae'r Moslem â ffydd a mae'r Cristion â ffydd. Pobl ffydd.
Chi'r un peth mewn gwirionedd. Wel, byddwn ni moyn anghytuno a hynny. Ond yr ail reswm, a falle'n fwy pwysig, yw hyn. Mae'n rhoi'r argraff i ni, pobl ffydd, bod rai pobl a ffydd, a mae rai pobl heb ffydd. Ond mae hynny yn anghywir, yn dydy. Mae hynny'n dwyll. Mae hynny'n dwyll y byd. Mae pawb yn y byd yn rhoi ffydd yn rhywbeth. Mae hyd yn oed yr anffyddiwr, yr atheist, a ffydd. Falle fod yn credu mai reswm sydd yn bwysig. Oeddech chi'n clywed pobl yn dweud hynny, yn dyfe, reswm sydd yn bwysig i fi. Falle fod e'n dweud mai mater yw popeth. Does dim byd y tu hwnt i mater, tebyg i Thomas. Os na allai weld os na allai gyffwrdd dwi ddim mynd i dderbyn. Does dim byd arall. Ond gallai ddim profi hynny. Mae hynny'n ragdybiaeth iddo fe. Mae ganddo fe ragdybiaeth fel ni gyd, a'n ragdybiaethiau. Pethau ni'n derbyn, ond does dim sail i ni'n derbyn nhw trwy ffydd. Y cwestiwn pwysig i ni yw, ydy'n ffydd ni yn y peth cywir? Ydyn ni'n credu yn ddoeth? Beth bynnag i ni'n credu? Chi'n gweld ffrindiau gaddwdi fel hyn. Allwn ni gael ffydd heno, ond ydy ddim werth dim i ni. Allwn ni gael ffydd heno mor fawr ar Oedfa. Ond ydy ddim werth dim i ni. Ni dal wedi ei damnio o flaen Duw. Y cwestiwn pwysig yw, ydy'r ffydd hon gyda ni? Ydy'r ffydd mae Iesu Grist yn galw amdani gyda ni? Bydd yn gredadun, medd yr arglwydd wrth Thomas. Wel, pa fath o gredadun? Credu yn beth? Beth doedd Thomas ddim yn credu? Fel wy'n dweud, rwy'n siŵr roedd ffydd gyda Thomas. Ac eto, fan hyn, mae'r arglwydd yn dweud wrtho fe, mae rhywbeth yn ddiffugio ynddo fe. Mae rhywbeth ag oll. Mae rhywbeth yn absennol, a mae moyn cywiro hynny. Thomas, mae rhaid ti gael y ffydd yma. Mae rhaid ti fod yn gredadun yn hyn. Mae'r arglwydd yn gwybod, a mae e'n ei herio fe. Mae'n ei annog mae'n ei siarsio fe. Beth doedd e heb gredu? Wel, roedd e heb gredu hyn, roedd e yn y darlleniad. Yn doedd e, oedd e heb y gredu adroddiad i gyd disgyblion. Oedden nhw'n dweud wrtho fe, Thomas, mae e'n fyw, ni wedi gweld e. Os na welai, dwi ddim yn mynd i gredu. Un wrth un. 10 ohonyn. 10 disgybl. Fe oedd yr ola. Oedden nhw gyd yn dod at y fe. Thomas, ni wedi gweld. Y gwragau, Mair yn dweud wrtho fe. Ni wedi gweld e. Dim yn credu. Dyma beth mae'r arglwydd yn galw arno fe i gredu. I fod yn fyw. I fod e wedi atgyfodi. A dyma mae'r arglwydd yn galw arno ni heno. I gredu. Ydyn ni'r crediniwr hyn? Ydyn ni'n credu yn hyn? Heno. Ydych chi'n credu hyn? Heno? Neu ydy e'n flin gyda ni? Ydy e'n siomedig, bod ni ddim yn crediniwr hyn.
Ydyn ni'n anghredadun enw yng ngolwg yr arglwydd neu'n gredadun? Wrth gwrs, i fynd ymhellach, mae credu yn golygu mwy na just credu'r ffeithiau ydy. Na, mae credu'r ffeithiau yn bwysig, ydy'n wir. Fel ni'n dweud bore yma, mae yna rai bobl yn y capeli ni, dyn nhw ddim yn derbyn y ffeithiau. Bydden nhw'n gwadu'n syth nad yw ar arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi yn llythrenol, yn gorfforol. Ond fe allwn ni credu'r ffeithiau, ond dal bod yn anghredadun. Does dim ffydd gadwedigol gyda ni. Does dim ffydd bersonol gyda ni. Mae siwr beth a chredu ar pen yn does e, ond dim credu ar galon. Mae diafol yn credu, ynddo fe? Mae'r diafol yn gwybod bod Iesu Grist wedi atgyfodi. Ydy, mae'n gwybod hynny. Dyw diafol beth yn mynd i wadu hynny. Ond dyw e ddim yn credu, ydy. Dyw e ddim yn gredadun. Mae rhaid credu ar galon. Canes ar galon y credir i gyfiawnder ac ar genau y cyffesur i achawdwriaeth. Os cyffesiaeth yna i'r arglwydd Iesu, a chredu yn dy galon i Dduw ei gyfodi ef o feirw cadwedig fyddi. Ydyn ni'n credu heno ar galon? Ydy yn rhan ohono ni? Ydy yn bwysig i ni? Dyna'r cwestiwn yn dyfe. Ydy yn bwysig i ni bob dydd? Ydyn ni'n gallu byw ein bywyd heb y ffaith yma bod e wedi atgyfodi? Gwymwch y cwestiwn i chi. Byddwn ni'n gallu byw fori petai e ddim yn wir? Petai Iesu Grist heb farw? Petai e heb atgyfodi? Neu byddwch chi'n dweud, o beth? Dwi'n credu gallwn ni gael yma am mywyd yr un peth. Byddai'n meddwl yn y feiod dywyniaeth i fi, petai Iesu Grist wedi atgyfodi. Felly di farw, heb wybod hyn, bod Iesu Grist wedi atgyfodi. Ydyn ni am, os yna rhywun yma falle, sydd am fod yn gredadun heno. Bydd yn gredadun, meddi Iesu Grist. Fi moyn ti bod yn gredadun yn hyn, yn dy galon di heno. Wel, gai roi, cyn bod ni'n dod i ben, dau anogaeth i ni, dau ben heno, dau anogaeth i fod yn gredadun. Two encouragements. Mae Iesu Grist moyn i ni fod yn gredadun heno. I ni gyd yma naill ai yn gredinwyr ar galon, neu rydyn ni'n anghredadun. A mae Iesu Grist yn annog ni gyd i fod yn gredadun. Dau anogaeth i ni fod yn gredadun. Gai roi nhw i chi. Yn gyntaf, drygioni a diflastod anghrediniaeth. Ac yn ail, daioni a dedwyddwch credu. Felly dyma'r pen cyntaf. Drygioni a diflastod anghrediniaeth. Pam dylen ni credu? Pam dylen ni'n ein siŵr heno? Yn bod ni'n gredadun. Nid yn anghredadun. Pam dath yr arglwydd Iesu Grist at Thomas? Wel, oherwydd roedd e'n y cyflwr diflas a drwg yma. Y stad yma o anghrediniaeth. Ac os y'n ni yn y stad yma o anghrediniaeth, trist a diflas ac ofnus byddwn ni. Chi'n gweld, ffrindiau, does dim rinwedd mewn bod yn anghredinion. Does dim rinwedd mewn amau. Eto, fe dywch chi rai pobl yn yr eglwys nawr,
yn dweud pethau twp fel hyn. Ond mae'n dda i gwestiynu, a mae'n dda i almau, a dydy e ddim yn dda i gael sicrwydd. Nonsens, medd y Beibl. Nonsens, medd Iesu Grist. Mae'n moyn i fod yn gredinwyr. Dyw e ddim moyn i fod mewn amheuaeth. Dyw e ddim moyn i fod mewn tywyllwch. A chi'n gweld os y'n ni mewn anghrediniaeth, ac y'n ni gyd yn gwybod am hyn, hyd yn oed fel Cristnogion y'n ni'n gwybod am adegau o anghrediniaeth, mae'n ddiflas. Wedi dweud y stori sawl tro ac yn ddiweddar, yn Spurgeon, ond mae mor dda yn yr un. Pan y Spurgeon wedi cael ei achub, mynd mewn i'r capel bach yna, a chi'n cofio'r pregethwr yn dweud wrtho fe, young man, you're looking very miserable. You're looking very miserable. And you will remain miserable, mae'n dweud wrtho fe, unless you obey my text. A ddyn gywir yna, you will remain miserable. Ffrindiau, os ydych chi mewn stad o anghrediniaeth heno, os ydych chi ddim yn credu y pethau hyn ar galon, chi'n mynd i fod yn miserable. Os ydych chi'n amau, ni'n canu yn dyn ni yn aml geiriau hyn, tor amheuaeth, sych, digysur, anial, dyrus, cyn bo hir. Oedd yr ymynydd yn gwybod am hynny, amheuaeth, sych, digysur. Yna beth yw amheuaeth, anghrediniaeth, sych a digysur, tywyll, anial. Chi'n gweld bod Thomas ddim yno ar y sno sul cyntaf yna. Ni ddim yn gwybod pam fod Thomas ddim yna. Oedd y dig yna. 12, ond oedd Judas wedi gadael, so Thomas, so oedd y 10 arall yno. Ni ddim yn gwybod pam, ond yn sicr, fe gollodd e mas o beidio bod yna ar y nos sul cyntaf yna. A mae yna wers i ni wrth gwrs yn hynny, yn dos e, i beidio cadw draw. Beidio cadw draw o Oedfa o cyfarfodydd. Dim ond mynd off y testyn, ond chi'n gwybod, y peth gweitha i wneud yw cadw draw o Oedfa Meddwl am Evan Roberts, diwygiwr. Cyn y diwygiad, roedd Evan Roberts, roedd yna rhyw obsesiwn gyda ge, i beidio colli Oedfa, ond oedd yn dda. A oedd yn dweud fel hyn, oedd e'n poeni petai'n colli Oedfa, beth petai'r ysbryd glân yn dod, yn noson neu'r bore yna. Ac oedd yn pallu colli Oedfa oherwydd hynny. Ac wrth gwrs, fe oedd y dyn defnyddiodd Duw yn y diwygiad. Oedd yn well i ni petai pobl yn cymryd yr un agwedd yn y dyddiau hyn. Ond, oedd y ddim na ar y nos sul pan ddath yr arglwydd Iesu at ei ddisgyblion. Bore llun efallai, mae'n dechrau cwrdd â y disgyblion. Ac un wrth un mae'r disgyblion yn dweud wrtho fe, Thomas, ni wedi gweld yr arglwydd. Dath y neithwr, a wedi codi. So mae Pedr yn dod at y fe. Thomas, ni wedi gweld yr arglwydd. Andreas yn dod. Thomas, ni wedi gweld yr arglwydd. Iwan yn dod at y fe. Thomas, ni wedi gweld. Dwi ddim yn credu. Dwi ddim yn credu. Mair yn dod at y fe. Thomas, fi wedi gweld e. O'n i yn yr ardd. O'n i'n meddwl garddiwr oedd e. Ond fe yw e, mae wedi codi. Ddim yn credu. O'n i bai bod fi'n dod i fy llaw yn i hôl yr oelion. Dwi ddim yn mynd i credu. Dwi ddim yn mynd i credu. Na boel yn y fe. Faint y bobl ddisiau yn y fe. I ddweud wrtho fe. Na 10 fyna. Na 11. Wedi dweud wrtho fe. Dwi ddim yn mynd i credu. Trygioni o anghrediniaeth. A wy'n siŵr bod e'n ddiflas arno fe. Yr holl bobl yn dweud wrtho fe. A falle bod e'n ddiflas arno chi, chi'n gwybod? Weithiau os ydych chi ddim yn Gristion, mae rhywun yn siarad â chi. A yn hytrach na mae'r Cristion siarad arno, mae'n eich chi fwy diflas rhywsut, achos eich anghrediniaeth.
A falle chi'n clywed pregeth ar ôl pregeth, ac yn hytrach na'ch annog chi, mae'n gwneud chi'n fwy diflas. Gwrthod. Ond chyfo beth gweitha? Yn y pwynt yma drygioni a diflastod o anghrediniaeth. Peth gweitha iddo fe oedd hyn, oedd yr arglwydd yn gwybod. Oedd yr arglwydd wedi glywed hyn, ac oedd yr arglwydd yn adrodd nôl iddo fe. Ynddo fe, chi wedi sylwi hynny, ffordd mae'r arglwydd yn dod, a phopeth wedodd Thomas, mae'r arglwydd yn taflu yn ôl ato fe. Gada allan i chi eto, i chi sylwi yn ofalus. Rydym ni wedi gweld yr arglwydd, ond meddai wrthynt, os na welaf yr hoelion, a roi fy mis yn yr hoelion, neu ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. A mae'r arglwydd yn dod ato fe. A chi'n gwybod beth mae'n dweud wrtho fe? Thomas, estyn dy fus yma. Edrych ar fy nwylo. Estyn dy law a'i roi yn fy ystlys. Yr holl beth yna, oedd e wedi clywed Thomas yn dweud y pethau hyn. Mae'r arglwydd yn gweld. Beth dyw pobl eraill ddim yn gweld. Mae'r arglwydd yn clywed. Beth dyw pobl eraill ddim yn clywed. A mae'n gweld yn calon ni, pan yw pobl eraill ddim yn gwybod. Mae'n gwybod. Mae'n gwybod os oes ffydd gyda ni yn ein calon ni, a'i peidio. Mae'n gwybod os oes awydd yn ein calon ni. Mae'n gwybod os oes cariad yn ein calon ni, a'i peidio heno. A dyna chi gyflwr, diflas i fod yna fe. Dyw yn gwybod heno. Bod chi ddim yn credu. Gwnewch ni symud ymlaen cyn dod i ben. A daioni a dedwyddwch credu. Mae wythnos yn mynd heibio. Wythnos. Siwr oedd yn eitha hir i Thomas. Ond y tro yma mae yna, gyda disgyblion. Mae rhaid i ni ganmol mae rhaid i ni ddweud da iawn iddo fe am hynny. Ond oedd ddim wedi troi ffwrdd. Oedd yn amau, wedi gallu o'n bol ar y disgyblion yn dweud wrtho fe, fi'n siŵr. Ond o leia gadodd e ddim draw. Ac ar y nos sydd gan yno, oedd yna. A tro hyn, mae'r arglwydd yn dod, a chi cael yr argraff bod yn dod yn unswydd oherwydd Thomas. Hwna'n dda yn dywe. Bod yr arglwydd yn dod. Oedd yr arglwydd wedi clywed e. Clywed beth mae'n dweud. Mae'n gwybod am ei anghrediniaeth e. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist, dyw e ddim wedi newid ers atgyfodi. Ydy e, mae'r un arglwydd. Mae'r un mor dyner. Mae'r un mor amyneddgar gyda ni, ers atgyfodi, bod e wedi codi o concro'r bedd, a mae nawr yn arglwydd yn nefoedd. Mae dal yr un Iesu Grist, ond mae dal ar un gras yma, tuag at i ddisgybl. A mae'n dod mewn a mae'n dweud tang nefedd eto wrth y disgyblion. Ond mae'n dod at Thomas. Oedd yn meddwl bod e'n cyrraeddu Thomas. Mae yna rhan o hynny, ond nid cerydd llym sydd yma. Mae'n dyner gyda e. Siom efallai, ond dim cerydd. Chi'n bod, allan fe wedi dweud wrth Thomas. Rhag dy gwilydd i Thomas o flan pawb. Ond nid yna beth sydd gyda ni. Mae rhaid bod siom hefyd yng nghalon Thomas wrth iddo fe glywed y geiriau hyn. Iesu Grist yn dweud wrth y festyn dy fus fan hyn. Ti moyn gweld y clwyfau edrych fan hyn. Mae rhaid bod rhywfaint, ond chi'n gweld, dim yn ddim yn cael ei nodi o gwbl. Dy ddim yn hir o gwbl, ydy? Does dim sôn
bod e'n dweud sori arglwydd. Does dim sôn am ddagrau o gwbl. Na, mae'r arglwydd yn siarad ag ac yn syth. Fe ddiflannodd yr amheio. Yr eiliadau. A mae Thomas yn plygu. Ac yn rhoi'n o'r cyffesion mwyaf sydd yn y Testament Newydd. Un o'r cyffesion mwyaf clir i ni. A chi'n gwybod, dyma pam mae Ioan yn cwpla'r efengil fan hyn. Mae'n cwpla'r efengil mwy neu lai fan hyn. A beth bynnag sydd yn dilyn hyn yn just crynodeb o pam mae wedi ysgrifennu llyfr, a phen o 21 rhyw fath o atodiad i'r llyfr. Mae dyma'r pinnacle yr efengil, cyffes Thomas, fy arglwydd, am Duw. Mae'n credu. Nawr, fe welodd e. Chi'n gwybod, mae bobl yn dadlau ar hyn, dwi ddim meddwl i yr ardd. Roedd jyst clywed i lais yn y mair. Yn ddigon, Thomas hefyd. Fel y ddau yna, ar y ffordd i'r maes, roedd jyst clywed yn siarad. A nhw, wedi cael o'n nhw'n llosgi tu fewn iddyn nhw. Credu oedd yr un peth gyda Thomas hefyd. A mae Iesu'n mynd ymlaen i ddweud hyn wrth Thomas. Achos ti wedi fy ngweld i, ti wedi credu. A mae hynny'n iawn i raddau. Ond gwyn i byd edd Iesu Grist. Hynny yw bendigedig, dedwydd, hapus yw y rhai fi ddim yn gweld o fe fyddwn nhw'n credu. Ond y rai yn mynd i ddod, Thomas, byddwn nhw ddim fel ti yn cael y fraint o weld fi fel ydw i wedi atgyfodi. Ond byddwn nhw'n credu'r adroddiad. A mae'n cyhoeddi bendith ar y bobl yna, gwyn i byd nhw. Mae'r rai yn chi yma. A chi wedi credu. Dych chi ddim wedi gweld. Dych chi ddim wedi gweld yr arglwydd Iesu. A bydd rhaid i chi aros siwr o fod tan i chi gyrraedd y nefoedd. Ond gwyn eich byd. Dych chi'n ddedwydd. Dych chi'n bendigedig. A chi'n gwybod hynny. Oherwydd i chi wedi credu. Wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd yn cyhoeddi dedwyddwch. Pam ddylen ni heno? Pam ddylen ni'n ein siŵr ein bod ni'n gredinwyr heno? Yn y galon. Oherwydd dyma'r unig ffordd i fod yn ddedwydd yn y byd yma. Trwy gredu medd un o'r emynau. Falle byddwn ni'n gorffen trwy ganu. Trwy gredu ti orchfygu gelynion rif y glydd. Cred yn yr oen yn unig. A thwna yn hapus byth. Dyna ni. Mae'n emyn arall sydd yn dweud, cau pob bendith i ti'n feddiant. Hydd a chariad a ddilynant. Crist ath arwain i ogoniant. Pwy fel e fe. Fe gewn ni heddwch a Duw wrth gredu. Fe gewch chi eich cyfiawnhau yn rad trwy gredu. Trwy gredu, ych chi'n cael maddeiant pechodau. Na chi ddedwyddwch cael hynny. Trwy gredu fe gewch chi fywyd tragwyddol. Yn ysfellu carodd Duw y byd, fel yr oedd y fe a unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo yno ef
ond caffael ohono, bywyd tragwyddol. Iddo farw, fe a fydd, fyw pwy bynnag sydd yn credu yno fi. Gorwedd yn y bydd, fy anedd fyd, dawr Iesu, ym codi'n llon, ger bron rhyw bryd. Am llygau di a'i gwyl, mae'r gair dan sel yn wir ar newydd, ddedwydd ddydd, borydd ddydd, clir. A chi'n gwybod y peth gorau, ffrindiau? Y peth gorau am gredu. Y pethau hyn i gyd yn dda wedi restru. Ond y peth gorau am gredu yw hyn. Byddech chi'n cael yn arglwydd ac yn Dduw hefyd, fel Thomas. Byddwch chi'n gallu dweud fy arglwydd am Dduw. A chi fendith a dyna chi ddedwyddwch. Fy arglwydd. Fy Dduw. Chi'n gallu dweud hwnna heno? Pwy oedd yn dweud? Efo Luther oedd yn dweud bod gwir gredu fe fydd e'n dod yn arglwydd. Amen. Dewch i ni droi yr emyn nawr te.